¿Qué dice familia? Directamente desde Connecticut. Está cayendo una fuerte tormenta invernal. Nosotros somos los Vargas y esto es Vargas Family YouTube. ¡Sí! Una de las cosas de la familia hispana es la comida. Y si hay una tormenta tenemos que tener comida, barriga llena, ¿verdad? ¿Qué estamos preparando, mamá? Sancocho. ¿Sancocho? Get out of here. Parece que no hay ningún plan para detenernos. Y a ustedes, primero que todo, ¿por qué tú tienes los labios rojos? ¿Qué es eso? ¿Qué es lo más que les gusta a ustedes de la nieve? Que podemos hacer snowball fight. ¿Y a ti, Emma? Un juego de nieve. ¡Eso! Oye, este pañal es... Pero ¿cómo es que tú tienes los labios rojos? No quiero. ¿Por qué? Porque... Vamos a tener que hablar acerca de eso. ¿Cómo es ese proceso del sancocho? El sancochito con vianda, maíz, zanahoria, yuca, batata y plátano. Nosotros somos una familia hispana y los hispanos, ¿qué idioma hablamos? Español. Español. Hailey y Emma últimamente están hablando mucho Spanglish. Vamos a ver si Hailey y Emma pueden hablar acerca de un video sin decir una sola palabra en inglés. Todo lo que van a hablar es solamente en español. ¿Quién comienza? Yo. Alright, let's go. Que yo vi una persona estaba tocando y que el perrito y pues el perrito asustó. ¡Eso! Dijo todo en español. Ahora vamos a ver este próximo video, Emma. ¿Qué viste ahí, Emma? El gato fue afuera y pues saltó adentro y saltó el agua y fue asustado, entonces se salió afuera. ¡Eso! No dijo ni una sola palabra en inglés. 1 point, 1 point. Ok, vamos para el próximo. Perrito no. ¿Qué pasó? El perro empujó de otro perro en el agua. ¿Qué viste? El gato saltó en otro gato y se rompió. ¿Y a ti qué más te gusta de la nieve? Nada, estar dentro de la casa calientito. Ajá, pues prepárate, papá, mira cómo está eso. Not funny.